Bon dia minis. Un amigu pergunta-m pamodi ki N ka sa faze vídiu es dias pa N pô na Facebook. N fla-l ma mi N ka sa ta oja nada rabés. Kuzas ta kóre tudu sima N ta krê. Ih, ta ta kóre sima N ta krê. Nhos oja modi ki N sta li. Ih, oji própi N ria denti meia óra ku Colgate. Pa mi N faze kel vídiu denti raganhadu pa nhos oja ma N sta sábi. Sin, xa-m N konta nhos é pamodi. Sim, começando famílias de hoje em dia. Minhas famílias de hoje em dia, tudo feliz. Hã? Sem guerra, sem pancada. Tudo ta compreende companheiro. Feliz da vida. Hã? Feliz sima criadores de porco de hoje. Hã? Pô, porco gosta para bixeiro. Ih. Meninos de hoje em dia, hum, tudo obediente, meninos. Kel ki bu fla é kel. Ih, kuzas ta txera sabi. Kuzas ta txera sabi. Sima fus di hoje akorda, ta txera perfumu. Aian. Hum, marido ku mudjer de hoje em dia. Ah, marido ku mudjer de hoje em dia. Tudo amoroso, kumpanheru. Hum, carrinho ta bai, carrinho ta ben. Só doçura. Sim, sima agu mar, dja bira dosi. É, amigos gora hoje em dia. Ih, tudo sincero. Tudo fiel ku kumpanheru. Uhum. Na, kuza sta bunitu sim. Bunitu sima galinhas di oja kontra kos na kaminhu, tudu denti raganhadu. Ja ka kria denti. Aha. Minis kuza fla txeu. Kuza fla txeu, kuza sta bunitu. Ki si N kontinua ta konta nhos ku denti raganhadu si kel algen ki faze kolgati ta rikise. Aha. Kuzê ki N fla? Ma kel algen ki faze kolgati ta rikise. Bon, nha fitxa denti. Pamodi si ten un kuza ki nos di oji en dia nu ka gosta é di odja kunpanheru ta rikise. Na, divagar na mundu propi.